Hola, aquí estamos en Ferreteriales. Mira, ya te mostré en un video anterior cómo desarmé este céspol, mira, ¿sí? El hule todavía funciona, pero vemos que el céspol pues jala ahora sí que lo que hace de céspol, de depósito de agua. Está bueno también lo que es el tubo flexible, pero esto ya se quebró totalmente, mira, ¿sí? Ya está quebrado. Vamos a cambiarlo aquí en este lavabo aquí de la bodega, ¿sí? Porque luego empiezan a comentar que sucio está, pero miren, tiene pintura, tiene manchas de aceite, manchas de muchas cosas que se pudieran quitar, pero en este caso ahorita lo prioritario es de que no se esté fugando el agua, no se esté tirando el agua bastante y pues se fuga el agua y se mojan los pies, ahora sí que todo. Vamos a poner este céspol, pues todo totalmente con la mano porque es sumamente blandito. Es el céspol de Faucet, el 49366 de la clave. Vamos a abrirlo, vamos a proceder a abrirlo, ¿sí? Aquí pues no traigo ni una herramienta porque es fácil de poner, miren, como podrán ver, aquí está, ¿sí? Aquí está el tubo que parte de esta boquilla, de esta boca de lavamanos hacia abajo. Tiene un empaque que va en la parte de arriba, la rosca para que apriete, la contrarrosca y su empaque también para que va de esta forma. Ahorita van a ver en vivo cómo se arma, cómo se acomoda, para que aquellas personas que quieran hacerlo en su casa, pues lo hagan de forma fácil. Acá tiene otro empaque, mira, sí, ahorita vas a ver cómo lo acomodamos a detalle, sí, espero lograrlo en no más de 10 minutitos, ¿sale? Miren. Ponemos inmediatamente el tubo, porque se nos va el rato. Esto, pues, pudiéramos editarlo, pero esto no está editado. Esto está en vivo, en directo, casi, de tal manera que puedas tú aprender a cómo poner, cómo quitar, cómo poner un céspol de lavabo. Mira, ¿sí? Aquí empezamos a poner esta rosca, ahí va. La apretamos a todo lo que da, ahí está, ya lo apretamos porque igual puede tronar. Aquí está el taponcito, aquí está esta parte donde le quitamos el plástico, sí, el empaque, se lo ponemos de esta manera, primeramente va la tuerca y luego va el empaque para que embone perfectamente bien ahí, mira, aquí va, ¿sí? Lo ponemos no muy apretado para que poder girarlo, y en este caso ya el tubo flexible, porque también hay tubos que no son flexibles. Aquí está, mira. Lo ponemos en esta parte, quitamos la contratuerca, quitamos el empaque también. Aquí está el empaque, mira. ¿Sí? Lo ponemos de esta forma. Si se fijan, el empaque es medio cónico, parejo por un lado y medio cónico por otro. ¿Sí? Así está. Lo ponemos primeramente con la contratuerca. Ahí va. Y luego el empaque cónico, donde quede la parte pareja hacia la tuerca, la parte pareja. Y luego se introduce, se mete, se coloca de esta forma aquí en el céspol. Espero que alcancen a ver. Ahí está, mira, aquí está. Aquí está la parte que la hace de céspol. Es la que mantiene, la que no permite el paso de los olores, ¿sí? Aquí van, lo colocamos hasta donde entre y luego le apretamos, ¿sale? Le apretamos igualmente lo más que se pueda, ¿sí? Ahí va. Ya está debidamente instalado. ¿Queremos calarlo? Bueno, pues lo calamos. Vámonos calando primero, ¿sí? Vamos a ver, vamos a echarle agua. No mucha para que veamos que no tira, ¿sí? Bien, está tirando. Quiere decir que falta una apretadita. Vamos a ver, ¿sale? Ahí va. Vamos a ver. Quedó mal puesto, mal apretado, pero ahorita lo vamos a reacomodar. Miren, aquí se le aprieta aquí esta parte porque también aquí tiene un empaque. Miren, este empaque no se los había mostrado, pero aquí está el empaque negro, ¿sí? En esta parte. Lo apretamos medianamente fuerte, ¿sí? Porque es muy débil, ¿eh? Son céspoles, pues de la línea económica, que
Si los aprietas fuerte con la mano, pues se vencen. Obviamente hay unos Urrea, hay otros de otra marca, pero en este caso, que lo puedes adquirir directamente aquí o a través de las redes sociales, ahí lo vas a encontrar. Ahí lo vas a encontrar, fácil de encontrar, fácil de comprar, muy barato, ¿sí? Muy barato para que lo adquieras. Está bueno, es el hule esponjoso o hule para las manos, o qué más le puedes poner. Hay varias cosas, ¿sí? Varias cosas, varios nombres que recibe, ¿sí? Así está, miren, ahí va. Vamos a ponérselo aquí para abocárselo directamente al drenaje. Ahí va, miren, espero que alcancen a ver, ahí. Lo vamos a abocar, vamos a quitarlo, vamos a abocarlo, ¿sí? Ahí está. Vamos a aflojar esto para volverlo a poner la tuerca y el hule, miren, ¿sí? Le vamos a dar cierta inclinación hacia la pared para evitar que haya, pues, fugas, ¿sí? Vamos a ver, ahí va, estamos apretando. Este es un céspol económico, ¿eh? No es un céspol, hay otros céspol que valen 300, 400, 600, 700. Hay unos céspoles muy caros pero también son pero muy buenos, ¿sí? Miren, aquí tiene una gota, sigue teniendo una gota, una fuga. Vamos a dar una mediana vueltita y en su caso, si no, le vamos a echar teflón para poder evitar que tenga fugas, ¿sí? Ahí está, ya le apretamos. Vamos a apretarle un poquito más con la mano para evitar que truene, porque ahí está, ya está cayendo una pequeñísima gota. Otra vueltita para evitar esa gota. Ahí está. Sí, entonces vamos a vaciar esta agua aquí, que es la que está, ahora sí que acaparando la que se fuga, miren. Vamos a cerrarle. Esta parte que está en la parte de arriba, ahorita la voy a mostrar antes de que se termine el video. Esta parte se tuesta, o es la que tiene mayor tráfico pues de piezas que se lavan, cosas, las manos, pues ahora sí que le metemos mano ahí mucho más veces y es la que regularmente se tuesta con el sol, miren. Pero es un céspol que no ocupas ninguna herramienta para cambiarlo, para quitarlo, para removerlo. Y aparte, pues es sumamente barato. Si no me equivoco, cuesta 69 pesos. Lo puedes encontrar directamente en tu tienda preferida o bien lo podrás encontrar a través de estas redes sociales, que es muy fácil de adquirir, muy fácil que te llegue hasta las puertas de tu hogar, ¿sí? Entonces, todo esto funciona. Si quieres guardarlo, lo puedes guardar para que mañana pasado pues hagas tus propias reparaciones también con este tipo de accesorio, porque la verdad, pues ahora sí que a veces no siempre se te friega lo mismo, no siempre, y en este caso, bueno, pues ya está. Ahí está, vamos a guardarlo en tiempo prudente para pues asegurar que esto funcione perfectamente bien. Aquí está, vamos a apretarle un poquito más para que no caiga nada de agua. Ya estamos con cero agua, ¿sí? Cero agua. Ahora sí que esperamos que dure, que nos dure un tiempo prudente. Vamos a abocarlo un poquito más. Miren, ahí está. Ahí está el lavamanos que está lleno de, pues, de pintura, de aceite, de pues muchísimas impurezas que pues falta lavarlo. Pero ustedes no se fijen, no se han fijado. Ahorita lo importante es que ya no vamos a estar desperdiciando agua, ¿sí? Así es. Entonces, así es como se cambia, se repara, se cambia, se quita, se pone un céspol para lavabo de la marca Faucet, que es fácil de encontrar en cualquier lugar. Es el código 49366. Saludos y a la orden. Saluditos, saluditos.